ເພິ່ນເອົາໄປຕໍ່ສີເດີ ສີເດີ. Dập vào đây mới không? Dập vào đi đấy không? Dập đi quăng mơ. ເຈົ້າ.